Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Terima kasih sudah menonton kanal Minang Mustika Jaya ini. Saya akan membagikan tentang 20 pepatah Minang berisikan nasihat lengkap dengan maknanya. Pepatah Minang ini berisikan nasihat-nasihat hidup. Pertama, batolan mangko bajalan, mufakat mangko bakato. Dalam masyarakat jangan mengasingkan diri dan bertindak tanpa mufakat. Kedua, bak kancah laweh arang, bapaham tabuang saruweh. Seseorang yang besar bicaranya dan tidak bisa merahasiakan yang patut dirahasiakan. Ketiga, bak balam talampau jinak, gilo maangguak-angguak tabuang aia, gilo mancotok kili-kili. Seseorang yang sifatnya terlalu cepat mempercayai orang lain tanpa mengetahui sifat orang lain tersebut. Keempat, bakarih sikatih muno, patah lai basimpek alun, ratak sabuah jati tuah, jikok dibukak pusako lamo, dibangkik tareh nan tarandam, lah banyak ragi nan barubah. Karena banyaknya yang mempengaruhi kebudayaan kita yang datang dari luar, kemurnian kebudayaan adat istiadat mulai kabur dari masyarakat. Kelima, batang mawapa antak tungku, pangkanyo sarang sisan, ligundi di sawah ladang sariak indak babungo lai. Mauleh jokok mambuku, mambuhu kalau menggasan, kalau budi kelihatan dek urang, hiduik nan indak baguno lai. Seseorang dalam masyarakat yang telah kehilangan kepercayaan karena tindakannya yang kurang teliti dalam suatu hal, sehingga kehilangan kepercayaan terhadap dirinya. Keenam, basasok bajarami, bapandam pakuburan, soko pusako kalau tadalami, mambayang cahayo di inggiran. Kalau ajaran adat dapat didalami dan dipahami, serta diamalkan oleh masyarakat, maka masyarakat itu akan menjadi tinggi mutunya. Ketujuh, basasok bajarami, bapandam pakuburan, adalah syarat mutlak bagi satu nagari di Minangkabau. Kedelapan, bapuntuang suluasia, bakaupah, racun sayak batabuang, paluak pangku, adat nan kakak, kak langik tuah malambuang. Kalau ajaran adat Minangkabau benar-benar dapat diamalkan oleh anggota masyarakat, maka masyarakat itu akan menjadi masyarakat yang tinggi peradabannya dan kuat persatuannya. Kesembilan, bajalan batolan, bakato bayo. Baik rundiang jo mufakat, turuik pangaja urang tuo, supayo badan nak salamaik. Hormati dan turuti nasihat ibu bapak dan orang yang lebih tua umurnya dari kamu, insya Allah hidupmu akan selamat. Ke-10, barakyat dulu mangko barajo, jikok panghulu bakamanakan. Kalau duduak jo nan tuo, pandai nan usah dipanggakkan. Sewaktu duduk bersama orang tua, baik orang tua umurnya dari kita, janganlah membanggakan kepandaian kita sendiri. Ke-11, bakato bapikiri dulu, ingek-ingek sabalun kak naik, samantang kito urang nan tahu, ilimu padi nan kak dipakai. Seseorang yang pandai dalam hidup bergaul, dia selalu umpama padi berisi, makin berisi makin tunduk, bukan membanggakan kepandaian. Ke-12, banyak diliek juo bajalan, lamo hiduik banyak diraso. Kalau kito dalam parsidangan, marah, jok duku usah dipakai. Di dalam duduk rapat dalam suatu persidangan, tidak boleh berhati murung dan tidak boleh bersifat marah. Ke-13, biopari kato ibarat, bijaksano taratik sopan. Pacik pitaruah, buhua arak, itu nan ijan dilupokan. Nasihat yang baik jangan dilupakan, pegang erat-erat untuk diamalkan. Ke-14, bari-e balabiah limo puluah, nan warih bajawek juo, kaganti camin, gojalo tubuah, baukua bayang-bayang maso. Ajaran adat kalau didalami dia akan dapat menjadi ukuran kemajuan zaman di bidang moral manusia. Ke-15, baitu bari balabiahnyo, dari luhak maso dahulu, kok tidak disigih dipanyato, lipuahlah jajak nan dahulu. Tentang adat Minangkabau sebagai kebudayaan daerah, kalau tidak dibina dan dikembangkan, maka hilanglah kebudayaan yang asli di Minangkabau, karena dipengaruhi kebudayaan asing. Ke-16, batolan mangko bajalan, mufakat mangko bakato. Dalam masyarakat jangan mengasingkan diri dan bertindak tanpa mufakat. Ke-17, bak kancah laweh arang, bapaham tabuang saruah. Seseorang yang besar bicaranya dan tidak bisa merahasiakan yang patut dirahasiakan. Ke-18, bak balam talampau jinak, Gilo maangguak anguak tabuang aek. Gilo mancotok kili-kili. Seseorang yang sifatnya terlalu cepat mempercayai orang lain tanpa mengetahui sifat orang lain tersebut. Ke-19, bakarih si Katimuno, patah lai basimpai alun ratak sabuah jati tuah, jikok dibukak pusako lamo, dibangkik tareh nan tarandam lah banyak ragi nan barubah. Karena banyaknya yang mempengaruhi kebudayaan kita yang datang dari luar, kemurnian kebudayaan adat istiadat mulai kabur dari masyarakat. Ke-20, batang mawah paantak tungku, pangkanyo sarang sisan, ligundi di sawah ladang sariak indak babungo lai, maulah jokok mambuku, mambuhua kalau manggasan, kalau budi kelihatan dek urang, hiduik nan indak baguno lai. Seseorang dalam masyarakat yang telah kehilangan kepercayaan karena tindakannya yang kurang teliti dalam suatu hal, sehingga kehilangan kepercayaan terhadap dirinya. Terima kasih sudah menonton kanal Minang Mustika Jaya ini. Jangan lupa untuk like, komen, dan subscribe channel ini agar tidak ketinggalan video menarik berikutnya. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.